Bhín anraí méid orn seo scoil sa lárna chuilimh líon bailríocht bhaint amach le Gaeilgeachas. An dá rud is mó a hagann chun cuimhne ná uimhrí híon an tinól forbartha. Is brálíonn seo freastal air agus le cúna dé ba muidir freastal air go ceann blianta fada. Ag an tinól forbartha, fáin mu deis mar múntóirí castal le múntóirí ó Ghaeltachtaí eile, agus deachhlaachtas a riantlainn chéile, agus labhartlainn chéile, agus beidir na feibli atá a riantlainn chéile freisin, so bín an takeíoch sin iontach ar fad. Chomáile sin dreastal mé ar cheardlann, bhí ceardlann ar siúil ag an tinól deireadh ngáile ar bhúna matematica, agus is múntóirí ó Ghaelscoil a chuir an ceardlann ar fáil, is bhí sé chó practicúil. Dóla me an nerid faoi appaní atá gur féidir a úsáid sa seomaranga agus ag gnáin bhí me múna seomaranga. So bhí sé iontach ar fad díreach an cordis sin a chothú idir scoileanna. An sin bhí bar feabhas le cor ar an siomh scoile bhí agan agus chomh méid deangáil le Gaeilgeachas mar deire me go rá an tugra seacabb nead agus ní is cén cúna thug fuireann Gaeilgeachas chum agus faoi láthair tá muid ag gobar ar an siomh sin inis agus am tharbh buíoch gon ireann agus go mór faoi chuimín acabb. Bhlann go láidir go chuile scoil. Go chuile scoil Ghaeltachta agus go chuile Ghaelscoil freastal ar an tinál dar nua agus bailríocht a bhaint amach le Gaeilgeachas.